Ti Masakbayan. Ti napalabas, baknang da Daisy, nga mata pobreda. Pinagtalaw da ni Fe akabsat na, tanailawan iti maysa amarigrigata. Nagkamangarod ni Fe kani Mayla agayem na. Nagabang da iti basement ti balay da Mayla, akadwa na ti anak na. Daksang gasat, tana aksidente ti asawa na. Kat agmay sa da ito'y anang isakad iti anak na. Nagagatmat nga aglako ni Rhea iti sampagita, iti simbaan. Iti may sangal daw, aggurigor ni Fe. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta iti alawas ana pauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Intang arudan gumatang, no nakaalakan iti gatang mo. Aguray tanayunak. Amangan nukurang. Sige. Ay, umanay siguro dahito yan nga igatang ko iti agas para gurigor. Intang arudan, taamangan numariingan ni mamim. O sige. Ay, kasano nga'y gayam ti inubon ko asang pagita. Saan akon amakalako, taawan kadwan ni mami dito'y basement apaggigyanan mi. Naggapuam, anak. Awan ka matitay dito'y. Napanak gimatang iti agas, kan pandisal, mami. Uminom kayo iti gatas, kan mangan kayo iti pandisal. Kalpasan na, agtumar kayon. Kasano nga mo ti agas sa para gurigor? Kan nakalaan ting gatang mo. Dinamag ko iti aglaklako ijay butika, mami. Nangalak iti alkansya iti inggatang ko. Agyaman anak ko. Ubing ka pala ang umunti aramidam. Diyak ngamin kayat amapukaw ka, mami. Kasla ni daddy, napukaw ta. Ditan makita iti kaano man. Sa anak amapukaw, anak ko. Di ka agdanag. Bantayan ka, mami. Saan ka apanawan? Sayang ti inubon mo asang pagita, anak. Inka nagla ko. Sana bali, tadamat agas ko aginatang mo. Sayang, madadaal no saan mo nga ilako. Kunak no saan ka nga umay dito isango ti simbaan. Kunan ni mami madadaal ka no ti sampagita. No saan ko nga ilako. Sana bali, tada ka no agas na aginatang ko. Madadaal nga agpaiso, no saan mo amalako adagos. No malako, agawid akadagos. Siya kung dagluto iti kanan mi adwa. Amom dagluto? Amok met tain surunak ni mami. Ngem ti daddo maamasida. Jak ammo alutuan. Jay laang nalaka alutuan ti ammo. Sige, tatulungan ka nga aglako. Tabasitan to'y lakok. Ay, agyaman ak unay kan ka, Joy. Takanayon nak akadwaan. Ay, makaplang ti uli magtimansyaw. No pumanaw di dua nga amo ta. Dua talangan nga adda dito'y. Naglawak at nga ron ti dalusan. Saan mat amarugitan di taunag? Takanayon mat anakarikap. Nalakalang adalusan. Nalaka ang naglawa mat. No dalusak ti umuna akad sa aran. Ipabigat ko ti may kadwa akad sa aran. Mas daawak. Nagdakkel ti balayda. Ngam dudwada lang agnanaid. Kat numangan da itiruar. Di dapay damagan no nangan tawon no saan. Imot abak nang. Nagluto kalatan iti kanin ta adwa. No kasjay amangan da ijerwar. Anya nga iti ilutok. Kat no nakatulbak mat jay refrigerator. Di inka gumatang. Kwartata ti gatang mo. Ay sige. Inak gumatang. Ta iluto ta dito'y garahe. At damat paglutuan dito'y. Maitugot na nga ta ti kinabaknang da no matay da. Dakal kano ato bang ti kinabaknang no umuli ka sa dilangit. Kaya't mo asawain.
Awan tibak ng ijay langit. Baknang nga imo, ti kayat ko asawan. No baknang ama nagtulong, apay kit din ngay asan ama pan ijay langit. Alwadam ti agdalos. Ama ano da mabuong mo, pabayadak ka. Ay, kasanungay no awan pagbayad ko, ma'am. Di ibawas ko iti sweldom. No nangina ti mabuong mo, ikarom iti mano abulan. Ay, una yun, ma'am. Ay, ma'am, adda nabasak iti Biblia. Anya ko mati nabasam iti Biblia? Ibagam man nga rod, no talagang amom ti agbasa. Kastoy ti kunana, ma'am. Narigriga ti isaserek ti baknang iti pagarian ti Diyos, ngem ti ilulusot ti kamelyo iti abot ti dagom. Dahita tinabasak, ma'am. Ay, di ka man tonyo. Kasano kuma makalusot ti kamelyo iti abot ti dagom? Kalukwan. Ay, di ta ka man laangan. Ay, pimanawon. Maamak nga ta, tabak ng ngamay. Imbaunak ni Saritay, nagnahak ijay sa halas, ket nangag ko ti imbagam kini ma'am. Nagturid ka matan ng ibaga iti kasjay? Kasanon no adda mabuong ko. Agtrabaho akkade asa anak nga agswil daw. Ngam nadlaw ko man as simmabali ti rupa itay ni ma'am. Kasla na pasagidan. Saan ko lang nga impasagid dayjay? Kaya't kung agbaliw kumamot. Nagbaknang ngam nagimot mat. Mapagbaliw mo pa yung atati kasdi a tao. Napatpatag ti kwarta na ngam da tayo amarigrigat. Marunaw to pa'y tinakatangtang kan nga ice. Kan makarwar tinakapupok a sardinas iti lata asilyado. Ngam dumati tao kadagita ibagbaga mabanag. Saan ka kadi asumrek ita ije opisina? Sa anak pa'y unay anaimbagan gayam. Ang mga numapasublianak. Kasta kadi, ay nasapay adda istrikto ti amom. Pribado abas titlaeng nga opisina di opisina na. Ken nagbaba pa'y ti sweldom. Isong arod gayam. Imbag ata saan unay anangina ti singsingiran dagiti dadakkel mo dito'y ababangak a basement. Kasano kami langatan nga gina. Ngamayat magtimulayo iti anak mo asam pagita. Tado akanayon ti sabong na. Day tamat ti pagyamyamanak. Iturturong siguro ti apo. Uray sana pagbaknangan. Ngam dakkal ti may tultulong na kada kami nga agina. Una, agpaimbag ka nga rod gayam. Dumagasak iti opisina yo. Taibagak asaan ka pa'y anaimbagan. Apay nagsabat dagita kiday mo. Nakarupangit kamet. Sana bagay ti kasta adjar iti kasken ka anaduras ti panagbiag na. Agpaiso nga ti imbaga ni Tonyo, papa. Anya? Imbaga ti may sa achimoy? Pagtalgam? Pagdadaelam iti panawin mo? Kasanunupod no, papa. Nang tadlakat nga rod iti pakariribukak da di Tonyo. Anya nga minti imbaga da ijay achimoy. Kunana, nalaklaka kano ti ilulusot ti kamelyo iti abot ti dagom, ngem ti isasaret ti may sa abaknang iti pagarian ti Diyos. Anya? Asino ti nanghibagakan kwa na iti kasta? Nabasa na kano iti Biblia, papa. Nakalakotan, agawitan, Joy. Dumagasak manan iti butika, tagumatangak iti agas ni mami. Dumagasak ka no mat iji paglaklakwan ni mami, di tiyendaan. Ada ka no alaot. Ay, mapanak pa yung ngarod iti butika. Tamapan ka mat iti tiyendaan. Kaduaan ka laangan iji butika. Sakbay ang mapanak iji tiyendaan. Kabailakon ti mapan iti butika, Joy. May mayat matlaang ano ada ka duam? Sige man laangan. Aguyog ta ang mapan iti tiyendaan. Kalpasan na, agawit tan adwa. Agpayigit ka! Adalugan! Ha? Di babae akaing ingas ni mami.
Nakitak manan. Nakalugan iti kotse. Sus, nakaparpartak. Saan ka di nga iti sango ti simbaan ti kunam anak kakitaam kan kwa na? Wan, ijay simbaan. Kaya't ko akasarita day di babae. Taapay, anya ko matibagam kan kwa na. Damagak, no apay akaing ingas na ni mami. Di mo matam-am mo day di a tao. Sigurado nga ibaga na adinam mo. Kasta nga ta. Basta, kaya't ko akasarita di babae. Kasano na suplada, wenyo na ungat. O, di ka di mabutang? Kabut-butang ka di ti agdamag. Saan ka di nga ibagbagada? Ama di ti makisarita iti estranghero? Mami, dakas ka di ti makisaw iti estranghero? Amangan no dakes kat alaan na ka. Ipan na ka iti sabali a lugar. Ay, kasta ka di, mami. No siyak ti alaan ti estranghero. Tumarayak, ah? Saan ka nga aging tutured, anak? May mayat alumiklik ka iti estranghero. Makuna ka di nga estranghero ti maysa a tao? No kanayon mo makita? Inosente ka talaga, anak. Ti estranghero kat saan mo nga am-am mo amay sarong iti lugar mo. No kasta, saan nga estranghero ti babae? Tanamin ano mat anakitak. Ha? Anya ka di ti tantanamiti mo, anak. Diyak maawatan. Ah, awan mami. Sige, tain nakagpuros iti sabong ti sampagita. Ma'am, kaano ka di tinao di apan nakakitam iti kabsat mo? Awan kabsat ko ama mirmiraot. Kasanaw, no damagan to ni Apo Diyos ken ka, no ayan ti kabsat mo, ma'am. Ibagam ka day, nga awan kabsat mo. Anya ka diti sasawumon tonyo? Nalipatam samot asyak ti amom. Napatag kanyak ti tunggal tao, ma'am. Baknang man, wano marigrigat. Agkikita tayo amin ni Jelangit. Mangnamnama ka kadi ang makapan kay Jelangit? Kat may sakalaang ama mirmiraot? Mangnamnama ka kadimat amapan kay Jelangit, ma'am. Saan ka day abak nang ka? Na, pakabasulak ka di ti kinabaknang ko. Saan abasol ti kinabak nang, ma'am? Ngambasol ti kinaimot. Di ka di masayangan iti trabaho? Apay akas di timbagam iti amo ta? Manipod ka na yung nga agbasa iti Biblia. Kaya't kung nga ibinlay ka dagiti tao, asaan nga agbasbasa iti Biblia. Di mo kunain na nalalaing ka ngam iti amo ta. At nadagiti nalaeng kan masirib, ngam di pa'y nagbasa iti Biblia. Tama kumikom iti pagkwartaan na. Ngam amo ta ti pangibagbagaam kadagita. Sigurado nga ikatin na ka iti trabaho. Kano nakamisu tapi manaw itay? Uri papanawon nak nulakat agbalbaliw da. Pagyamanak Congratulations to myself. Numapagbaliw ko ida. Bagay mo ko matinagpahadi Ah? Kanayon ka ngamin ngagbasa iti Biblia. Papanawom man ito nyo nga ginlalaing papa. Nangag ko timbaganakan ka iti nagsarita kayo. At dakla iti asidag ngem didak nadlaw. Apay nga rod adiyo pala pinagawid. Naklatak ngamin kadagiti imbagana. Maitured na ti agsaw iti kasjay iti amo na. Kinagpaiso na, nakariknaak iti amak iti kasjeng imbagana papa. Saan ko laang nga impadlaw, tasyak pay laang ti amo. Nangat ngato ak ngem iso. Uray siya kiha. Nasdaawak mo ti timbagana. Awan adal na, kan katulong laeng. Ngem nagtured amang ibagakan kay ti kasjay. Day tangarod kat papa. Kasjay ket din ti panagsasao kanyak ti may salaang akas kanito nyo. Ti babae anak katakder iti asid agderwangan. Asit gakman.
Barang gumatang itilakok asam pagita. Ma'am, naimbag abigat yo. Gumatang kayo man iti sampagita? An-anwak ngay day tanaubon asabong. Saan nyo nga amo ti usar na daytoy, ma'am? Kaasi kayo mat. Sino ka kadi, ma'am? Apay anak itak akadwam ni mami anak katakder iti diding ti balay mi. Anya ti sasawa mo? Limpyo ka di ti utak mo? Anya ti kayat yo asawan iti limpyo, ma'am. Sa anak mo't abagtit. Anya tinagan mo. Apay akaing ingas mo ni mami. Ayan nga rod, day ta ibagbagam nga inam. Adda ije balay mi itay bigat, ma'am. Amangan no sanpay anapan iti opisina. Kakainimbag na anagsakit. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay italawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.